Efondeni yabona ucinga zire cha insome noni izithethayo yabona leli lama mina lalingakholwa ngumuntu usindisweyo kwayokhonzayo yabo linibalisa le story lise yi-teenager likhulele endaweni ekuthiwa kuseBuckley East Eastern Cape ndawo enhle ke sani leya yu landscapes apha incredible but I'm sure most abantu niyayazi iBuckley fethu olithi lihlale nikhathe le story esi-1 lithi babeyoswima that day hamba neetshomi zakhe emlanjeni siqubhe emlanjeni ngeBuckley liso lalihamba nenje encinci yabo lihamba liphethe ibhola yabo uma ligibisele lenje ileqe neetshomi zakhe bayahamba so lithi kwenzeka itshomi zayo lo xa lichole laphakamisa inhloko lafumana itshomi zayo sezihambe sezithe qelele sezikude kunalo bahamba kwi-banks of the river yabo lithi kukho ikona phaa kuthiwa eSummerbhulu I think amajita ayayazi aseBuckley lakhona so lithi lichole le bhola ke liphakame lihambe lizama ukhatch up neetshomi zakhe xa lihamba libona usisi ohlele phezu kwelitye yabo but umzantsi wakhe ungene apha emanzini lo sisi lithi yabo lethi kaselithethe ezi story one thing elizayimention bubuhle balo sisi lithi mna mnyama ne-afro apha emagxeni wayombathe i-leopard skin uyabo but ujonge ezantsi emanzini so akajonganga ujonge so ezantsi so uze ngecala kwe-olive lithi skin bra engathi yiglasi yabo ka uyimisa elangeni ibe nezakhala zininzi lithi skin sakhe sasinje but udaka siyaglitterisha ngelaa hlobo iskin so uyabona ke olethi xa lithe kaloku elaa xesha labo as a teenagers they used to admire osisi abadala abahle qonda uba azange ndambona lo sisi nje eBuckley yabo so lifuna usondela limncokolise limbuze uyabo ungubani kwathini zonke zona lithi xa lisondela bra kwavele kwathwasa lenja yalo yaphambana yakhonkotha so lo sisi wavale nje ikhonkotha uthi wavele lo sisi waslida emanzini dlumfu so lento lothuswa yilo bhati ngoba ngumuntu otheni ubalekele emanzini wavele wathi dlumfu watshona lito labuya ingqondo uba this is not normal lakhala labaleka uyabo libuyele endlini kokwayo so xa lifika okay lalibase le story lidlele uMagrace umama kamama wayeligqirha ke uMagrace yena njengalisizi olethi likhala wathi emkhawulela kayefika wafika olethi sejije kumlomo lawo yabo akaziva yena olithi bakwenza iyakhala nje uba uthuswe yile nto yenzeka but uMagrace uthi umlomo usejonge ecaleni yabo wamnyanga ke over time wabuyela wagrand olithi now yabona uba that was a living being, a physical, though it was not a human being, who runs to the water, or a female who dives into the water to escape Clive threat. How do you explain that when? So baninzi kabantu bayethetha bathi memito ndiyazi nolethi akatsho uba yintoni kodwa ke wabona zabona umzantsi uba yintoni alithi memito unefish. But that's a water being, whatever it is. Yeah.
Bros, khona i-half caste emhlabeni. Ibhakli zilale ke imandi yo-America. I-half caste bros yalala nabantu kuzalwa abantwana. Uthi 10 wena umane uphupha uzala abantwana. Then uvuke ekuseni amabele ebuhlungu engathi ubuncancisa. You have kids. Iyeze le mimoya ikumithise uzale futhi. Umane ukukhulisa abantwana bayabazisa ubancancisa ngithi ngumama wabo. Yeah, it needs a bright spiritual world and i-reality, but yabona nje unimamele nawe ucinga uba intsomi le i-live mfowethu. Live ziyaza nje zilala nawe uvuka uchamile nawe. Umithisile pha. Those kids do come back on the earth xa bekhulile baphile apha. Ihambe ikhulu ifike kwi-age iyojanga. Ngizazi izinto le. Ayakoluka umjida azibize ityali naye yi-half caste. Imishini kudala yaba khona sibali. Andithi ii-parents zakhe ziyayazi kwenzeka ntoni. Unina niyazi but nikhula naye umjida. Is not 100% human. Yabo. Yes bali. Into yolandela uJesu asiyenzi kuba singenangqondo. Siyayibona i-reality thina. Yebo. Mna I had no choice. There was no other way. Yebo. The only way to escape was ulandela uJesu. Otherwise, ifamily yami has been victimized by Marine Kingdom. Blind. And there are family members who were part of that kingdom. Because unanamhlanje sazibuza ukhona omnye walapha efamilini but sewasweleka. Ukuzabela igqirha watshona emlanjeni. Wahlala inyanga phansi kwamanzi. Waphuma ephila waligqirha. Was he still 100% human when he came back? That's a question. But what I can tell you, that tata was very cruel, very wicked. But he was part of a family. Zikhona bra half caste. There are people who are half human, and the other side of their nature is demonic in nature. They are born of fallen angels. Yeah. So Jesu faith is the only way. Jesu ezicaweni zenu liyekani umoya oyingcwele, memani ufundani ubiza umoya oyingcwele, nimlinde umoya oyingcwele amanifest abe khona. Ukhona. Ingxaki nguwe mfundisi wena. Uqabele ukhwele epulpitini ungamazi umoya oyingcwele. Zange wamencounter. Zange wabhaptizwa la ngomoya oyingcwele but uyashumayela ukhokhela ibandla. Awumazi umoya oyingcwele kodwa. What are you feeding the people? Nizawufaka abantu ezingozini. Ndiyanoyixela yona.